Meunyoe nyang nikmat jiôh tanyoe ngon Allah, nyan laknat geukheun. Wa kullu syai'in ma'aka minallah wa yuqarribuka ilallah fahuwa ni'matun. Apapun yang terjadi padamu, apapun yang telah Allah Ta'ala berikan kepadamu, kalau dengan itu bisa mendekatkan dirimu kepada Allah, maka itulah nikmat. Nyoe rata-rata kasus lagèe kasus nyang kana, sabu, pancuri. Nyoe kon, lakèe meu'ah kon kukheun keudroe pancuri. Tapi adak hana kukheun ilôn ka lheueh ituléh. Nyang ilôn kubaca ituléh, hana lheueh lôn treuk. Sampai teuh ka piah pancuri geukheun keu nyoe. Na meuneh sigaga meurumpok sampai geukheun pancuri. Neupeugah bak awak tuléh, bèk ituléh nyan, tuléh pula im dah. Ada ituléh, teh dingin. Artinya mita nan baru. Kasus jih peue terpaksa. Peue terpaksa, keupeue namanya tanya? Terpaksa. Peue terpaksa? Watèe tapeugah terpaksa, le paksaan nyang na bak geutanyoe. Ada yang memaksa diri menjadi ingin lebih bahagia, ada yang memaksa diri ingin menjadi lebih kaya, ada yang memaksa diri mencari ketenangan yang lebih tenang, ada yang memaksa diri kita kejadian yang na dalam dunia nyoe sehingga geutanyoe berbuat demikian. Tutup cerita itu. Hana peureulèe ureueng, kabeh. Tutup bab. Nyoe hana lé filem nyan kabeh, nyoe ka taputa filem baru. Teuet buku-buku ju keudeh. Bèk lé ingat-ingat katanya. Nyoe uroe nyoe riwang bak ata nyang nyoe. Kheun Saidina Umar, "Hai hamba Allah, ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia untuk manusia. Tapi ingat, "Wa antum khuliqa lil akhirah." Kamu bukan bahagian daripada dunia. Dunia Allah Ta'ala ciptakan untuk kalian. Tapi kalian Allah Ta'ala ciptakan bukan untuk dunia. Tapi untuk apa? "Wa antum khuliqa lil akhirah." Kita di dunia cuma numpang lewat, hakikatnya kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Nyoe peue mahkamah, mahkamah na tulak tarek. Jeuet-jeuet kok. Nyang tanyoe nyoe kawai pudrop-pudrop dong. Nyang hase tok lé drop. Meuta peugah kon sama kasus mandum kutupu. Dan bèk na peusalah gob. Pakon bèk tapeusalah gob? Allah nyang sayang keu geutanyoe. Meunyo hana geuseutôt lé Allah Taala, ka mantong bak buet that tanyoe kah? Meutamah-tamah desya teuh. Maka katakanlah alhamdulillah. Pakon katakan alhamdulillah? Ngon musibah trok teukeunong, meunyo taanggap nyoe musibah. Dengan ini kita lebih baik kepada agama Allah Taala. Nikmat yang dapat mendekatkan diri kepada Allah, itulah nikmat. Meunyoe nyang nikmat jiôh tanyoe ngon Allah, nyan laknat geukheun. "Wa kullu syai'in ma'aka minallah wa yuqarribuka ilallah fahuwa ni'matun." Apapun yang terjadi padamu, apapun yang telah Allah Ta'ala berikan kepadamu, kalau dengan itu bisa mendekatkan dirimu kepada Allah, maka itulah nikmat. Lôn cok. Daripada haba gurèe geutanyoe bunoe, gobnyan nyang leubeh peungalaman, gobnyan geuakui droe geuh di hadapan geutanyoe bandum. Artinya, jangan minder dengan ini kejadian. Beliau secara terang-terangan mengakui beliau ini alumni yang lulus dengan nilai terbaik. Oi, kheun cum laude kheun. Ah, mujik kheun ke salah. Lagak that nilai. Pakon deungon trok keunoe gobnyan geureumpok seumeubeuet. Göt inong kong ideh. Ideh keudeh tatôb-tôb gob beuet. Nyai luwa ideh keudeh tatôb-tôb gob beuet. Asai ka teungku geuseumeubeuet ka tagah honda lé keudeh. Nyoe trok keunoe pak honda bu teuneuk gah. Terkadang-kadang untuk baik nyan payah dipaksakan. Nyang ék paksa hanya Allah. Apapun yang ada padamu sekarang, dengan keadaan begini, kita bisa lebih baik mengamalkan agama Allah. Maka katakanlah, "Alhamdulillah." Trok keunoe tanyoe ka taseumbahyang, nyoe bèk tinggai-tinggai seumayang lé inoe. Meunyoe inoe tinggai seumayang, bèk rencana kata trok lam kubu. Nyoe inoe, nyoe siteungoh kuburan nyoe. Tapi kuburan singoh biet-biet, liang lahat. Nyang jaga singoh, ka ureueng nyoe lé tukang jaga. Mungkar Nangkir. Nyan agak musyawarah. Geng kampung tu, geng ka tadeungoe. Nyoe keuseumpatan geutanyoe. Maka adak barangkapeue lôn peugah, nyang bèk tanyoe putus asa. La taqnatu an rahmatillah. Ini yang terbaik. Bèk beungèh-beungèh ngon ureueng beuh. Nyoe meunyoe teukeudi droeneuh neudendam keu ureueng di luwa, droeneuh, na'udzubillah min dzalik, han jeuet keu peulajaran na inoe. Peugah barang keupeue jeuet. Meunyoe kon singoh tameureumpok lom trok u luwa. Meunyoe teukeudi inoe droeneuh neudendam, neupeubungéh droeneuh, kareuna droeneuh neupeugah pulan, pulan, pulen, pulen, gara-gara i pulan, gara-gara i pulen, kapreh beuh. Meunyoe seulama hana neucabot preh nyoe dan euntak uroe nyoe droeneuh mantong neupreh, Allah Taala juga akan geupreh geutanyoe, 'etna bisa taancam. Inilah satu cobaan yang besar, iblis rupanya telah menanamkan dendam di dalam jiwa. Neupinah ata nyan, insya Allah Taala aman.